Pamiarsa, panyiuan krama Desa Adat Gunaksa, Kabupaten Klungkung, ngamargiang melasti ring Pantai Gunaksa sane magenah ring wewidangan Pusat Kabudayaan Bali ring tanggal 17 Maret. Upacara inucap pinaka edan nyanggra Nyepi warsa Saka Anyar 1948. Krama Desa Adat Gunaksa rauh saking pepitu banjar, sampun nyiagayang samian sarana upacara antuk ngamargiang melasti ring Pantai Gunaksa, sane magenah ring wewidangan Pusat Kabudayaan Bali. Daweg galah semeng, krama sampun rauh ring Pura Bale Agung. Antuk selanturnyane, krama mamargi kirang langkung 3 kilo nuju Pantai Gunaksa antuk munut jempana saha pralingga saking suang-suang banjar adat. Majeng Desa Adat Gunaksa, melasti ring Pantai Gunaksa puniki sampun mamargi ping tiga ring genah inucap. Sane sadurungnyane, krama desa ketahnyane melasti ring Pantai Kusamba. Pamargi inucap mamargi antar, kairing suaran gamelan miwah kramane ngwesekin margi nuju segarane. Rauh ring Pantai Gunaksa, edan upacara melasti kapuput olih sulinggih. Melasti wantah matetujon pinaka panyucian saha pabersihan majeng buana alit miwah buana agung nyanggra pangrauh Nyepi warsane mangkin. Malarapan pamargin melasti puniki, krama Desa Adat Gunaksa ngaptiang sida kaicen pabersihan sekala niskala saha ngemit kahanan imbang alam miwah kauripan kramane sajeroning nyanggra pangrauh Nyepi. Winata, Bali TV.